Kgotlatshekelo ya Magiseterata wa Molopo mo Nommabatho e boetse gape ya ganela Agnes Setshwantsho ka beile morago ga gore a ipelaetse mo tshwetsong ya kopo ya ntlha ya beile ya gagwe. Setshwantsho o latofadiwa ka dikgetse tse pedi tsa melato ya polao, tse pedi tsa tsietso le le nngwe ya go kgoreletsa tsamaiso ya bosiamisi. E ne ya re ka kgwedi ya Ngwanaitseele wa 2023 Setshwantsho o ne a tlisa kopo ya beile mme e ne ya ganediwa ka kgwedi ya Tlhakole wa 2024. Ka motsi oo kgotla e ne ya re go na le kgonagalo e ntsi ya gore Setshwantsho ha a ka ntshiwa a ka tsena ka lenga la seloko. Mo kopong ya ga jaana ya beile e tsentsweng ke mmueledi wa gagwe Advocate Mahlangu ka mabaka a mašwa ya re Setshwantsho o na le bonno jo bo tsepameng, o na le botsalano jo bo tiileng le ba lelapa la gagwe ebile gape o tshonne. Mmueledi wa gagwe o ne a kopa gape gore Setshwantsho a ka ntshiwa ka beile e na le maparego a gagametseng gore a tle a kgone go tsenela tsheko. Kgotla ya swetsa gore mabaka a ga Setshwantsho ga e se a mašwa mme ka jalo ga a na boleng. Motšhotšhisi wa mmuso Advocate Kgalalelo Molefe o boleletse kgotla gore le ha Setshwantsho a ntse a kopa dibeile jaana mo letlhakore le lengwe o belelwa gape ka go loga lemena la go bolaya mmatlisisi le dipaki tse dingwe tsa mmuso gone mo kgetseng yone a leng mo go yone e. Lekgotla la mo ganela ka beile mme a laelwa go ya go tswelela pele ka kgetsi ya gagwe kwa Kgotlatshekelo-kgolo ya Mahikeng go tloga kgwedi ya Phukwi e tlhola malatsi a 13 go hitlha e tlhola malatsi a 17. Setshwantsho o ne a busediwa kwa ntlwelehitshwaneng go nna ntse a letile teng hao.